Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakul. Anṣuf s les abonnés ijdiden wala iqdimen. Ur ntettu ara, bien sûr, iqdimen. Anṣuf yis-wen irkul. Voilà, ass-agi wwiɣ-awen-d des galettes n lbaṭaṭa. Des galettes aqliɣ s lebṣel. Sɛiɣ daki kilu lbaṭaṭa ssewweɣ deg waman, ad tt-uqmeɣ une purée, uqmeɣ-as cwiṭ n lemleḥ. Sɛiɣ daki snat tbeṣlin, ad t-gezmem akkaki en lamelles. Snat n tḥebbuyin n ẓrudiya, ad t-rapim daɣen akkaki. Yiwet n tmellalt, xemsa n tfednin n ticcert timeqqranin. Sɛiɣ daki rebɛa tjuɣlin n lfarina, tameqqunt n lmadnus. Sɛiɣ dahi 150 grammes ufermaǧ. Daki cwiṭ n lemleḥ, yakk d ifelfel aberkan, d zzit uzemmur i deg aqliɣ lebṣel-agi. Ad as-rreɣ tura i lbaṭaṭa ad teww d'abord, mbeɛd ad tt-ssewweɣ lebṣel. Ad d-uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur akka. Ad smireɣ tibṣlin-nni, snat ay uqmeɣ da. Ad sneɣseɣ i ufurnu i wakken ad wwent kan s leɛqel, s leɛqel-is. Ad s-d-rnuɣ daki ẓrudiya-yaki i wakken ad teww. Ad wwent kan deg waman-nsen. Ad sneɣseɣ i ufurnu. Ad s-d-rnuɣ ticcert. Ifelfel aberkan d lemleḥ. Ad d-ffɣent kra les galettes bninit mliḥ mliḥ. Voilà. Tɣummeɣ akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww s leɛqel-is. Tura ad d-rwiɣ yakk isufar-agi. Iwakken ad formiɣ des galettes. Tamellalt. Le fromage, xedmet le fromage i tebɣam. Voilà. Akka. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt la farine. Parce que tijɣelt-agi d tamecṭuḥt. Donc tuqmem rebɛa tjeɣlin timeqqranin n lfarina. Voilà. Je vais former. Aql-i qmeɣ-d tura zzit teḥmu. Ad tdehnem ifassen-nwen s uyennat, s zzit uzemmur, iwakken ur tenṭeḍ ara lbaṭaṭa deg ufus-nwen. Voilà. Ad tuqmem akka des galettes. Weḥd-sent, d acu ad sent-ternum. Voilà. Dehnet. Atan tura wejdent-d, kfant, wwant, bninit mliḥ mliḥ. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Ssarameɣ daɣen ad iyi-d-temlem seg wacu i la d-tettmuqulem. Yeɛni, j'aimerais bien ad ẓreɣ anta tamurt iseg i d-tettwalim. Voilà, ǧǧet-iyi les commentaires. Ma yella yella acu tebɣam, bien sûr, surset-iyi-d ddaw la vidéo. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb kan, tpartajit la vidéo. Ǧǧiɣ-ken ihi di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.